gotoka oboraro bw'ensemo ya Nyakerato obwo bw'okobwatania chibunge chibunge ibere chia South Mugirango amo neria Bomachoge Chache nigo basokire na kweroseria oboraro obwo. Nigo bamochire abarayi b'orogongo orwo ase ogotaborosia magega Yobo y'okobotumeka ase barure okoboria gochia ase abajumbe Silivenus Osoro amo na Alpha Miruka kobwaterana na koborosia boikeranu erio kwororobia obosombi ase ensemo eyio. Ase aya iga ao tore ase ensemo y'omobaga ase chiconstituency chibere chiumeranete. Etaracha yaito nere igaa esangete abesimigwa aba babere. Ekero esangete abesimigwa aba babere, otwachete togaika rituko ria igoro. Ekero twaika rituko ria igoro, abanto aba baito bagachia goeta igaa, igo babwate abiria. Kani etaracha eye iga yabutokire inse. Ase osoro akogamba, abang'ina baminto ebagwete emo aiga, tokarera igoro, bakagenda Nyagitari. Bono iga tokoboria gaki osoro, osoro noyominto, naende ntomwanchete, gaki tari gwancha atoroserie epaara. Abanto bagwete goetania abanto bane. Abanto babere abo baumiete igo bare nyagitari. Engaki eye korwa ritang'ani engaki yaetire korwa magega yatochandire tokona-korigia emete tokonyerosia lakini onyancha agatororera amabera akayerosia twaraetire buya sana. Lakini bono ekero yabutoretwe ng'a omochie aina ngotobekera are eramu, bono omochando noo obeire, abanto baito igoro baumiete abande bakare nyagitari bono otochandegete. Abesimigwa baito nabaya bare, ekero bagotokorera egasi engiya, Silvanus Osoro, na Aliva Miruka, Kamoranche, motarenge gwancha motorosie ritaracha eye yoka, egere momanye gototebia ng'a mbunge more, naende onye togwancha kobairania tobairanie, ekero mwagatokoreire egasi engiya. Nki abanto baito bagochandekera iga moroo? Bono omokoba oo abanto bagokumba rabi mogocha kogambera bono? Gosaba abarai baito, Silvanus Osoro, amo na Oliver Miruka, narenge gocha kobasaba ase omoyo bw'ogwancha, kamoranche motorosie ritaracha eye, Ekorwa korwa omogambi ase bomachoge chache, yagenda gochia ase kiagware esukuru yaito ase abana bagosoma, eyio eteneneire noyominto ng'a nere Silvanus Osoro. Mheshimiwa Osoro, bono nkware gotoroseria epaara eye mobwaterane na Alifa, egere motokonye. Ase obwango mono mware koba abaya, bwana Osoro, kware kominyoka gocha ewiki etaraera, orore abanto baito buna baumiete, abande orore epaara eye buna ekororekana, egere okonye abanto baito. Inche nare gosaba Omoisimigwa oito Silvanus Osoro, Gaki mware kobwaterana na Alifa, motoroserie etaracha eye iga ere omobaga o bogirango na bomachoge. Samaria echa nkasimi ndikonyora gokwa tata korwa mogambi aria. Aye tuturae goetera iga amarogoba iga. Aye twomera very bad indeed because amagoro ane aigwete bobe. What can we fanya yo osoro bwana? Sitikiria ni search. Gwatoroseirie ande onsi lakini gwatotigeire moino abanto baito baremaire. What can we fanya sisi because we tuchandeka iya. Isiko y'orogoro.